Urucanco rugira kabiri rukinga ingwara y'agasama na rubéole. Ni ngombwa ko umwana wese akwija umwaka n'igice kugira dukingire amagara yiwe. Imbaraga yemwa. Rero ibi binogo bine twabimenye kubera inkuru duhabwa n'abenegihugu, kandi tuje ngaha kuhakorera tubirondera, twariko turakorera ku Ruvubu. Hanyuma abaza kuturamutsa misi yose bakatubwira ati: "Naho muri ngaha imashitsi muri Giheta, turazi ibindi binogo." Tuja turungika abakomiseri n'aba cadres baza kuharaba. Hanyuma turafurura kabiri, gatatu. Bakweretse aha ntuca uhatora, mugabo usubiyemo kabiri ukahatora. Hari n'ubwo uwa mbere yakweretse, hacaza uwa kabiri ati: "Oya, ni ngaha, je ndahibuka, nari ninyegeje mu ishamba, nari njyanye munsi y'ivoka." Benshi bahatweretse baturuka hajya hakurya muri Mutobo ujya Mutumba, abandi baturuka ngaha. Ni bamwe tuvuga yuko barafise imyaka 12, 13, 14, babibonye ari abana binyegeje. Ubwo rero bino tumaze imisi dukorera ko biri ngaho: kimwe caraheze, ica kabiri caraheze, ica gatatu caraheze, ica kane novuga ko caheze, hasigaye gutora utugufa duto duto. Twakuyemwo ibiki? Aha tugira tubereke, dutangura kubereka inzu tubikamwo amagufa canke impuzu canke ibindi vyuma canke amashapure canke imishipi. Ejo ho batoye na bimwe bita amenyo batera abantu, prothèse dentaire. Iyo prothèse dentaire bayitoye ejo mu kinogo ca kangahe? Ca katatu. Kandi iryo prothèse dentaire, umukobwa asigwa n'uwo mupapa yishwe aturuka i Bujumbura, bamuhagaritse i Bujumbura, bamudugana i Gitega. Kuva tuguriye chantier yagumaza papa ngo bamutaye ngaha, nimwatora ikintu gisa n'iki muzoce mumpamagara. Twayitoye ejo mu kinogo ca gatatu. Tumenye ukuri, hama tuzorekuriranire twamaze kumenya ukuri. Ibi rero ni ibigaragaza ibyashishikaje Abarundi, ni ibigaragaza umutima w'ubunyamaswa w'Abarundi bamwe n'abandi, aho ibi ari byo byadushikanye ku njyane zikidukurikirana. Nicyo gituma uyu mugwi CVR uriho, kugira ngo Abarundi bamenye ibyabaye mu gihugu cyacu Burundi, mbere bamenye n'ingene ivyo vyabaye bitosubira kuba, icyo twise ikizira mu Burundi. Ibi rero Abarundi, amakungu abibona nuko twebwe uno munsi turi mu ntwaro, twagize Imana turonka kurobora igihugu kino gihe, twebwe twosezerana n'akahise kabi kasinzikaje Abarundi, tugahindura ingendo ku buryo haba icyo twise cercle de l'inacceptable, ni ukuvuga ibintu bitazosubira kuba mu mateka y'Abarundi. No mu Burundi ni ibi dushaka kwiyamiriza. Tugasaba rero yuko uyu mugwi wobikorana ubwitonzi nk'uko babigira, kugira ngo ukuri ariko kuja habona. Uyu mugwi CVR, tugasaba Abarundi bose bazi ukuri ku vyabaye, bazi ibinogo nk'ibi. Twe twaravyumva nk'umugani, mugabo urumva mu vyo twize turiko turaronka ivyemezo bindi vyiyongera ku vyo twize, nk'uko mutama aheje kubidushikiriza. Ni ukuvuga yuko twebwe twifuza yuko mu Burundi haba ikizira. Ibi bizotuma Abarundi tukubita agatima mpembero kugira ngo tugire indahiro ntarengwa aho Abarundi batazosubira gusinzikarizwa ubuzima bwabo. Kandi nivyo turimwo, kandi turizeye neza yuko uyu mugwi uzorangiza Abarundi bamaze kubona ukuri, kandi Abarundi bagiye kurekuriranira burundu, atawuzosubira kugera ingere ku yindi. Nibaza yuko ni igikorwa ciza cane gose. Imana ibahezagire, kandi mugikore kuryo nyene, ku buryo ukuri kuja habona, kuko twifuza ko ukuri kuja habona, kuko hariho abigishije ibinyoma, hariho abavuze ibinyoma, mugabo ibi c'est une réalité, ni ukuri kwigaragaza, ukuri kwivugira. Hanyuma uko kuri konyene ariko kuba kwivugira gusumba amajambo menshi. Urucanco rugira kabiri rukinga ingwara y'agasama na rubéole, ni ngombwa ko umwana wese akwija umwaka n'igice kugira dukingire amagara yiwe.